Bisik, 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 bisik. Bisik, bisik, bisik. Bisik, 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 bisik. Bisik, bisik, bisik. Bisik, bisik, bisik. Bisik, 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 bisik. Bisik, bisik, bisik. Bisik, bisik, bisik. Bisik, bisik, bisik. May dimple ka. Bisik, bisik, bisik. Dahil pakita mo yan. Bisik, bisik, bisik. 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 Bisik, bisik. Bisik, bisik. Naubo na. Bisik, bisik, bisik. Bisik, bisik, bisik. Baka umiyak ka na. Bisik, bisik. Bisik, bisik, bisik. Bisik, bisik. Pom-pom. Kick ka daw niya, kick. Bisik. Ganda ng dimple niya, oh. Bisik, bisik, bisik. Oh, 1, 2, cute. 3. 1, 2, 3. Bisik. 1, 2, 3. Cute. Bisik. 1, 2, 3. Bisik. Oh, bisik. Bisik, bisik, bisik. Congkak. Wah, mamaya iyak yan. Kasi tinatawa ng tinatawa. Bisik, bisik, bisik. Ganda ng dimple eh. 1, 2, 3. Uy, ang cute. May dimple nga ang baby. Dami dimple yan eh. Bisik, bisik. Yun o. 1, 2, 3. Bisik, bisik, bisik. Bisik, bisik, bisik. Boom! Ya. 1, 2, 3. Boom! Ya. 1, 2, 3. Wah! Tak bisikleta, bisikleta. Takbo, bisikleta, bisikleta. Pagod na, pagod na. Pom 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 pom. Pom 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 pom. Pom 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 pom. Pom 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 pom. Pom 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 pom. Pangya. Si Kuya Joshua. Joshua, tingnan mo, nag-smile siya. Tawa siya. Smiling. Dali, lapit ka sa kanya. Smiling Arjan na siya. Hinanap ka niya. Joshua. Joshua, tawag ka niya. Sabi niya, Kuya Joshua, laro tayo. Tama, nag-smile siya sa'yo. Tabi daw kayo. Tabihan mo siya, dali. Tabihan mo siya. So yung gusto niya ng mga airplane. Gusto rin niya ng airplane. Kiss mo siya. May dirty yung bibig. Ay. Puro cake siya. Dirty ka. Uy, nawakin ka niya. Laro daw kayo. Kuya ka daw niya eh. Huwag ka nausap ka. Sabi niya, Kuya Joshua, laro tayo ng cars ha. Ayaw hindi pag-usap sa'yo. Gusto niya sa'yo, Joshua.
Niyaya ka niya. Meron tayo ng cars. Nakakaupo din ako. Ano tawag ka niya? Uy, gusto ka niya. Boy ka daw eh. Boy, sabi niya Alvin. Hindi ka dyan. Hindi ka dyan. Ka daw. Hindi, pati sila. Patawanan mo ulit yun. Para makita mo. Arjen! Pangya! Ay, baby na kumari, boy. Baby ko na. Baby kita, di ba? Baby ba kita? Mama! Mama! Tignan niya si Joshua. Sabi na, hindi ka na Laki ng baby. Hindi ka na Uy, kinakausap ka. Hindi ka na daw baby. Sabi niya. Sabi niya, Alvin, ako naman baby, di ba? Daw, gumano no? Umuo si Arjen. Kiss mo siya, Joshua. Uy, love. Ganyan ba yun? Ang baho. Bawo ka daw, Joshua. Linis ka ba daw? Naligo ka ba daw? Kumain ka ba daw ng marami?